Yakacak ne var çay koymayı? Adil'in istiyor tutup küçük ol. Sağ ol doğmayasın mı lan? Ne istiyor oturmayın ben? Sağ ol otursun mı? Sağ babay. Sağ ol. Сабақ соңынан жіберсеңдер де болады. Оқу тапсырмасын қазір айтамын. Tapsırma veriyorum. 7-9 параграф қазір жазып жүрмін. Саламатсыз babay. Жаратылыстану пәнінен параграф 7. Жер бетінде миллионнан астам жануарлар бар. Олар сүт қоректілер. Adıyla internet tutamay tur, adıyla. Қайтадан қосыл. Adıyla internet tutamay. Sen